Hoi dere un schee, dass du do satst zu Breathe Edge. Mir san jetzt bei dem Ding do angedockt. Endlich. I have no detailed information about the liner's cooling system in my database, but I'm sure you'll have to find something. Jetzt schaue mer mal do eina. Ich glaab, die nächsten Folgen so werren jetzt so e bissel so, hallo, danke. Werren so e bissel irgendwie mal rausfinden, was, endlich mal wieder so das Ding, wo du was suchen musst und schauen kannst und nicht die ganze Zeit irgendwas bauen oder so. Gute alte Wong. Hubwong, hey. Schaue mer do mal. Kenne mer net eini, okay. Was is das? Wahrscheinlich müssen mer sogar do gehen und ich geh einfach schon wieder richtig. E bissel Koilon bei euch, ja? Du, du, du. Du, du, du. Du, du, du. Okay, so was hätt ich jetzt net unbedingt gebraucht. Aber Batterien kann ma aa brauchen. Batterien kann ma aa brauchen. Das aa, das aa. Das. Gibt schon wichtigere Sachen. It looks like this is not a passageway leading to the dome, but a temporary storage module. I didn't know it was located in this part of the liner. Was is das? Gravitationsmodul. Ich glaab, dass ma das fürs Navigationsmodul braucht. So it is. These are temporary storage refrigerators. Everyone who was lucky enough to die during the flight on the liner. LOL. And according to my data, das is so fett, Alter. Finally, mir kriegen einfach Lykoplasma, einfach so. Ja, moin. Einfach so. Kriegst einfach alles geschenkt da drin. Das is so crazy. Das is so unglaublich crazy. Aha, aha. Das sind einfach bloß die Dinger, die ma vorher schon gesehen haben. Blunt force trauma to the head. Nothing interesting here. Kryokommen. Let's hope the deceased didn't walk away on their own. Kühlschrank, hä? Very interesting. The design of these refrigerators is not that simple. If I had more information, I could make a useful blueprint for Normandy. Schaue mer natürlich gleich weiter. This boulder could be named in your honor. Just look at all the stuff it destroyed. Oh lol. Okay, geht's erstmal do weiter, weil ich schau mal, ob ma do weitergehen kann oder ob ma do net weitergehen kann. Ich glaab nämlich eh net, dass ma do weitergehen kann. Everything is blocked. Doch. It's unlikely we'll be able to break through. Okay, dann machen mer jetzt, ich mach jetzt ganz kurz Pause, ich muss jetzt kurz mal pinkeln gehen. So, jetzt gehen mer weiter. Ich weiß bloß überhaupt net, wo mer hin müssen. Da müssen mer, glaab ich, mal. Oh. Despite the damage, the nitrogen valve control unit in this refrigerator remained intact. Very interesting. So, dann geht's da vorn weiter. Da findet ma ziemlich viele so Dinger immer auf. Ich weiß zwar net, für was ma das brauchen können. Aber hey. Die haben da alle erfroren, oder? Wie is das da jetzt? Amazing! I can't imagine how this happened, but by looking at the junction box in his hand, I can make a rough diagram of how to connect the refrigerator. Ich weiß zwar net genau, für was ma das, was helfen soll, aber figured out the general concept of integrating thermal control systems, even though I don't have an engineering chip installed in me. All that's left is to study the cooling system controller and figure out where to get the working fluid. Then we can assemble a cooling unit for Normandy. Simple as pie. Das nemme mer mal mit. Weil da mach ich jetzt net nochmal bis hinten zurückgucken. Weil sonst is da eigentlich bloß noch so Klorzeug wahrscheinlich. Eins, zwo, fünf. Oh, das is natürlich nice. Navigationschip. Oh, das is Elektronik. Das is nu nicer. Also Elektronik is schon was, was ultra nice is, wenn du das findest. Weil das is ja zum Bauen kannst du so überhaupt net. Und an sich das schon finden is schon Jackpot meistens. Gut, dann geh ich mal zurück. Oder bleib jetzt einfach mal dran, weil man weiß ja nie, was man noch so findet. Ich glaub, da war irgendwo so ein Pott irgendwo, oder net? Das is bis jetzt wirklich das Größte, wo wir bis jetzt drin waren. Echt crazy. Aber es macht doch Bock jetzt mal irgendwie sowas groß so zum Schauen. Net immer bloß so kleine Schorstdinger. Okay. Was haben wir da? Da hat man net gehen können, ne? Ja, doch, eigentlich schon. Eigentlich kann man da schon gehen. Das lässt uns aber net. Schauen wir, ob wir in eine andere Richtung irgendwie durchkommen. So, da haben wir gekommen. Perfekt. Okay, is da noch irgendwo? War doch bestimmt noch irgendwo ein Weg, da wo ich net gegangen bin. Ja. Hä? Bin jetzt wieder. Oh, bitte sag es net, ich bin wieder instinktiv richtig gegangen. Und hab mir jetzt grad einen Weg versemmelt. Dass ich doch wieder in die andere Richtung muss. Sag mir jetzt net das. Ach komm. Also muss da hinten irgendwo weitergehen. Ah. Oder? Oder wart mal. 300. 300. Wir gehen jetzt nochmal in die Richtung. Ich glaub, dass ich da hinten was übersehen hab. Irgendwo muss da entweder weitergehen oder es muss noch irgendwas geben. So. Hä? Hat sich grad so ausgeschaut, als war da irgendwie was. Komisch. So, jetzt sind wir dann wieder da, wo wir net durchgekommen sind. Da lassen sie uns net durch. Die Richtung. Da is doch der Stor da einer, oder net? Ja. 50 Meter, da sag ich ja 50 Meter. Das is ja da drinnen. Ja, da oben bin ich net aufgegangen. Ich bin da zwar oben gewesen, aber ich bin da net weitergegangen dann. In den schrägen Ding da auf. So war's. Genau. Die Giuseppe. Ja, weil da kann man nämlich Now it's clear how to disable the flow of nitrogen. This is clearly not just simple steam, but something much colder, although you could get under the dome from here. Hallo? Hä? Check jetzt net. You lie again. You are here. That means death was impossible. Ah, is jetzt wieder doof. Ich schau mal, wo wir waren und dann sehen wir's. Also entweder spiel ich wieder da hin oder je nachdem. Bis gleich. So, ich bin jetzt wieder da. Ich hab natürlich alles wieder nei machen müssen, mehr oder weniger. Cooling system controller should be here somewhere. We're looking for some sort of a Lol. Box? No. Or a room, or maybe a data block, or a barrel with a button. I haven't fully studied what it should look like. Wait a second. This mosaic. So that's why your relative's face seems so familiar to me. A brilliant engineer, one of the creators of the core, and the father of artificial intelligence. It's him! Amazing! Ein Energiekern. Are you sure you're not a doctor? The crew was killed shortly before the crash. They didn't even have anything to defend themselves with. I noticed that it's enough for a human to get one hit in any part of the body to die, whereas dolphins only die when certain points on the head and stomach are damaged. Natürlich praktisch für uns. Energiekern, den braucht man auf alle Fälle. Oh, Lykoplasma. Das hab ich nämlich nie wieder aufgeladen. Wieso kann ich das net scannen eigentlich? Das versteh ich net. Hauptsach alles andere kann ich mir einverleiben. Gut, dass er da alles überdimensionell groß is. According to some sketchy fragments of data, I assumed that it might be the office of your grandpa and his team. Did you know that he was supposed to be on board the liner? Aha, unser Großvater hat da irgendwie was zum Schaffen gehabt. Interessant. Erklärt natürlich so einiges, ich kann gar nix mehr aufnehmen. Erklärt so einiges. Deswegen haben wir das Passwort gewusst. I wonder if a handy scrapper will do, or if you'll have to search the bodies. Mein Gott, das is einmal net. Ouch, that must hurt. Hä? Das is hinter dem Ding, oder? Ja. Ding is mal schon. Schauen wir bei denen zwei nochmal. Oder bei dem da. Auch noch schauen. Ah, der hat nix. Gar nix. Ja, da. Hä? Wunder. Hä, bin ich doof? Wie genau soll ich das jetzt machen? Okay. 50 Meter. Nothing of interest. Ei, ei, ei. Nothing of interest. No. Kommt man da mal wieder raus, oder net? Jesus, ey. Solids detected. Ach, ey. Dann is halt was. The deceased is on the ship's crew lists. I've checked. I don't know why, though. Ich tät gern was anderes sagen, aber was soll ich machen? Da is halt einfach grad sehr leer. Beziehungsweise sehr flüssigkeitsvoll. It's a good thing you only need to pass from a corpse, but not the corpse itself. So. Mit der Kacke. Apparently, your grandpa was supposed to fly as a crew member and monitor the core's activity. I wish I'd had a chance to talk to him. Schluss, wenn wir rausfinden, was passiert is mit ihm. Oder so. So. Braucht man jetzt nicht unbedingt. Someone's been looking for something here. I wonder what it was. Ich denk mal, dass wir das noch bald noch rausfinden, was derjenige da gesucht hat. Most likely, the liner's core was remotely controlled from here, but someone broke everything. So, Kali. 28. Ah ja, der Filterding. Dann komm bloß. Brauchen ma vier davon. Was is das? Ingwersamen. Werd sich gfreit haben. Jetzt werd schön am Häusl gsitzt. Aha. Titan. So, wie kommen ma jetzt da hin? Da hinten auf alle Fälle schon mal net. All the equipment was destroyed, and someone took all the data blocks. Ey, das is schon wieder so einer. Da wundert mich, wer das wohl war. Das is der einzigste Weg, den wo ma gehen kann. Da vorne is doch kei Tür mehr gewesen. Ah, da geht's weiter. Ich mein, da geht's wieder um. Aber da geht's rundum. Here it is, the cooling system controller. I told you it looked like this. Either the controller is broken or we don't have access. In any case, I only need to examine its internals, so I suggest using a handy scrapper. 100, möcht's mich veräppeln. Sollen wir nochmal den Ding benutzen, den Wow, Alter, 1 zu 4, ey. This is how it works. Okay, I see. Drei, vier. Ja, Alter. Enough damage. I've made a blueprint of the cooling unit. You can feel how hot my logic board is. No less than 85 degrees. I knew you wouldn't say no. It's hot, isn't it? Just like Normandy's core, which we need to cool down already. However, I have some unpleasant news for you. I found out where to find the working fluid for the cooling unit, but you are unlikely to like it. In any case, we will need a drill and moral depravity. Ist aber schön für dich, dass du das jetzt rausgefunden hast, wo ma das kriegen. In dieser Richtung und kein Ding mehr, ne? Nee. Genau, das wieder in die andere. Das wieder in die andere. I can't stop thinking about your brilliant relative. He clearly worked here and designed many of the liner's systems. Could the accident have been caused by something in his body or the data from his office? Yes, that's right. The working fluid is inside of them, in the area of the bladder. We really need it, but they don't. Another elderly person with cardiac failure. I don't envy their funerary spacesuits. So, gar kein Platz dafür. Ei, ei, ei. Working fluid, no doubt about it. Oh, schmerzhaft. So, ja, mir haben eh schon viel drüber. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, mir sehen uns beim nächsten Mal. Habe die Ehre. Wie immer geht's links oben zum letzten Upload und links unten zur Playlist zu Bree's Edge. Rechts geht's direkt zum Kanal, wenn euch was anderes interessiert. Also, ciao, bis zum nächsten Mal.